казахи құрамасының шетелдегі тұңғыш концерттері Канаданың Торонто, Оттава, Монреаль, Калгари, Ванкувер, Виннипег сынды қалаларында стендап комеди шоу жасаған. Канадаға қалай барып келдіңіз, турларыңыз қалай өтті? Күшті, күшті барып келдік. 8 концерт, 7 қала. Канаданың ішінде 5000 шақырым жүріп салдық. Канададың вдоль и поперек көрдік қой, в общем. Е, маңызды жақсы екен. Оттава, спасибо! Сегіз концерттің бәрі солт аут болған, барғаннан аяғымызды жерге тигізбей, жергілікті қазақтар күтіп алды, біраз әңгімелесіп, мауықтарын басты дейді Құмар. Канадада қазақтар өте жақсы қарсы алғанын көрдік. Өте жақсы қарсы алды. Енді кейбіреуі 30 жыл, кейбіреуі 20 жыл, 10 жыл болған үйге қайтпаған, жаңа біз құшақтап жылап жүрген оларға.